Wb noj mov lawm. Noj kua txob thiab, tais ntawd yog kua txob. Noj kua txob loj tiag tiag. Hnub no peb mus de txiv nkuaj tim teb tshawj los ces peb ho los noj su hauv tsev no. Los ces nyab ua mov peb noj, nyab tseg ncej puab qaib wb noj. Noj ncej puab qaib, noj ncej puab qaib. Mov nplaum dub, mov nplaum dub thiaj sib hlub no. Noj mov ib hnub nyob dhau ib hnub xwb, sab sab qaib hau dej xwb. Noj mov, tais tom no yog ncej puab qaib thiab. Koj tus ncej puab qaib nyob tom no, nyab tseg wb ib leeg ib tug ncej puab qaib no. Qhib koj tus pom kev, tsis pom kev. Yoov los ne, tsis niaj. Kuv tais zaub Meskas, tais no mas nws muaj ntau yam nyob hauv. Kua txob loj, kua txob me thiab. Kua txob, kua txob xwb. Kua txob los yeej qab, tus kua txob txuj lom txiv lws suav mas qab tshaj plaws. Seb kuv tais no mas qab tshaj plaws os. Kuv tus ncej puab qaib no los qab qab thiab os. Nws ncej puab qaib. Yog koj noj koj tus ncej puab ntawd mas. Ncej puab nas xwb es, nws kuv laum. Nas tsuag ntshe Meskas yeej hu ua mauj xwb ho yom. Mauj. Ho nas ncuav ces thiaj yog skuav laum yom. Ho cov nas nyob hauv av, Nplog hu ua nas toob, Hmoob hu ua nas kos, Meskas hu ua nkaus fawm. Noj mov ua ke na, peb tsis muaj kwv muaj tij lawm es tshuav peb xwb os. Peb tuaj nyob ua ntsuag ciaj rau rooj teb no, tsis muaj tus hlub tus hmov tus tshua li na. Nom tswv thiaj hlub, thiaj laib nqaij noj laib mov noj. Koj tus nqaij nyob no. Hais li no rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, peb yog Hmoob tab sis mas xyov ua cas yuav muaj tsawg kwv tsawg tij ua luaj es nyob hauv lub ntiaj teb no coob lab lab tus neeg xwb los yus es nyuam qhuav muaj yus ib leeg xwb, twb tsis muaj kwv tij. Tus twg yog kuv li kwv tij no ces hu tuaj. Tus twg yog kuv li kwv tij no ces hu tuaj nrog kuv tham. Nab vam no los qab tsw ha kawg li thiab. Peb ua neeg nyob ntiaj teb ces ib vuag dua xwb, tsis yog nyob tag mus ib sim, koj tseem ua ib lub tsev zeb tsev tsua los nyob ib vuag dua. Nab vam qe qav thiab muaj ib co mus yus zoo li cov thiab thiab, lawv hu tias kas no. Tag kis no peb coj mas peb tov kiag tau ib thoob loj mas noj tiag tiag. Ok, peb noj mov li no los saib li no. Kuv thooj mov mas tov ntau lub kawg los mov txua. Mas saib dua lawm tom ntej na, koj noj mov xwb. Noj tiag noj nqaij qaib. Tshuav koj tus ne, tshuav koj tus nce pob qaib ne. Noj nqaij qaib xwb los twb tsis qab los twb noj thiab os. Ces ho yuav noj zaub thiab. Twb tsis qab los noj kua txob. Twb tsis qab los kiag li os, tiam sis tas ib taib mov thiab ib khob nab vam thiab ib tug ncej puab qaib thiab mas ua cas yuav tsis qab los ua luaj li lauj. Kam nyob ua neeg xwb, tshuav yus lawm xwb, lam nyob ib hnub dhau hnub xwb os. Ces no mas luag tej mas lawv mus khwv kom tau tsev zeb tsev tsua nyob no tab sis kuv ces kuv tsuas nyob hnub no ces tau hnub no ne, ces nyob tag kis tau tag kis nyob. Txhob tu siab mas, muaj nyob li no xwb ces zoo lawm. Nyob li no ib tsoom phooj ywg, tau kuv hais, tsis yog li cas, yog kuv niag muaj muaj mob, kuv nyob hauv tsev xwb mus tsis tau qhov twg li. Ib hnub los ib hnub nyob hauv tsev, nyob nram chav nyuam nyob no, mus tsis tau qhov twg li os. Muab tham tham li no khaws cia tsam txog ntuj tag teb kawg ces tsis sib ntsib, yus kawg xwb, tsis sib pom lawm. Ntuj tsis kawg li os, yawg txhob txhawj. Hais tias ntuj tag teb kawg, thaum lub ntuj tag kiag teb kawg ces yus ib pas nkaus tsis tuaj ntag na. Ib tsoom phooj ywg, nej mas tseem yuav sib nrauj, yuav sib tso, niam mus yuav tus tshiab, txiv mus yuav tus tshiab, niam mus ua dua lub neej, txiv mus ua dua lub neej. Me tub me nyuam nyob quaj ntsuag rau nruab nrab ib, tiam sis mas cov ua li no mas yog tsis txawj xav xwb os. Nws pheej xav hais tias nws yuav cia mus tas ib sim neej tsis txawj tuag no thiaj ua li ntawd. Thaum ua li na, peb ua niam txiv Hmoob mas yog leej twg ua li ntawd lub ntuj yuav rau txim. Hais rau txhua tus cov hluas cov laus, txhob yug yug me nyuam lawm, tsev los kim kim tsis muaj tsev nyob. Ntuj rau txim. Yug tej me nyuam los tsis sib hlub, me nyuam txom nyem. Txhob yug yug me nyuam los txom nyem. Hais tias tsis muaj ntuj tsis muaj teb, ua cas tuag es tseem ho yuav noj thiab. Tseem pheej lais tas zog lu thiab. Ib tuag los tseem pheej nqa mov nqa nqaij mus hu mus cob rau noj thiab. Mas yog li no, nej xav hais tias tsis muaj chaw mus, tuag tag li no tsis tas. Tab sis mas nws mus rau lub ntuj tau zoo lawm xwb. Yuav tsum coj zoo thiaj tau qhov zoo. Txhob hais tias kuv niag txiv no tsis pov khawv, kuv mus nrhiav dua ib tug txiv tshiab. Kuv niag niam tsis pov khawv, kuv mus nrhiav dua ib tug niam tshiab. Cov ua li ntawd mas raug txim rau hauv lub ntuj ceeb tsheej. Ib co mas cov pheej ua li ntawd mas nws ntshaw kev sib daj sib deev, kev ua si lom zem xwb os. Nws tsis ntshaw kev ua lub neej, ib leeg lub neej yuav khwv noj khwv haus tu tub tu kiv, muaj tub zoo muab nyab, muaj ntxhais zoo yuav qua.